paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay nga isam-isamam tilimabas asa nga iliti ka aroba si kabadaw. Ay, kasadaw, kitsaw-asaw. Saan mo tamaw-awatan ti sauna? Saan arumbang akatawaam ti adda diferensya na tao? No siyak ti saan ang maawatan ti sauna? Saan ang agsasaw? Tapno di daan mo asaan ka makabalbalikas. Kasanaw, no adda makisaawon no agdamag, di ka katagsaon. Saan ka sumungbat Tapno di da maduktalan, adyak makabalikas. Ay, Jay. yak amukon ka! Ha? Nauyaw kalaunay! Ay, sana panaguyaw day, Jay. Apay nga ron asabali ti katawam anak kakita. Nagagangay la katawa. Tapay nga minadin na pa'y mailimod may tikinangunguna. Na Asino ti kasunod mo? Nakarupangat ka, Mag. Nakadanon kanyak ti aramid ni Paribadaw. Apay, anya ti aramid na akasurun mo. Ay, manipod sinublat na ti tricycle ni Kwaraw. Ay limastog. Ay nauyaw pa ay. Na, kasano ako nam alimastog? Asino ay at inuyaw na? Ay agpataray iti nakaparpardas. Inton adda makita na. Uyawon na. Ay, una yan. Ay, nagmade ti kasta nga ugali. Ti aguyaw iti pada a tao. Ay day tatidimanon kanyak akababalin ni Paribadaw. Ay, kat bagbagaam Aha! Laklakayan. Amunan, tinasaya at kinsaan. Anya ti gatangam itayan, kabadang. Ay, napintas ka kuma. No saan ka tulang, Mare? Nagalasan ti saom. Kasanaw, kitimbagak itayin tigatangay. Ang paulit-ulit kamay. Adda ngamin gumatgatang itay. Ulitag tigatangag Kape, asukar, kan tinapay. Nanggagmumit siguron. Wan, saan mo masapol apiksan, unay? Nanggagaw. Nanggag mo at pinigsaak. Mabitlang, taalaog, tigat-gatangang. Kape, asukar, kan tinapay. Oh, tay bayad na. Yawat mo matang. Ay, ilistampay lang, Mare. Umutang ka, naglastog ka pa ay. Ingkan, ta sa anak ngagpautang. Inuwar mo lang arudin, ibabawin pa lang, Mare. Kunak ano gatangam? Utangam matgayam. Saan ka pautangan? ayan nga iti ginatang mabadaw. Ay, saan ngagpautang daya ba? Apay asaan nga agpautang? Kano binayada ko ti sigod nga utang ta. Imbagak lang, atulang. Imbabawi na mo tan, tinruwar na nga utangag kuma. Apay nga may ngembagam atulang. Kasanaw, kit imbaga kong tigatangag, ang impaulit na pailang, Mike. Si kalangaruden ti adda masapol na. Si kapay tagpalastaw. Haddan to lamapidot ko akwarta. Agtirsinak to mamay, takumpitinsyak na tabaak. Ay na, pangalaamat ngay iti kwarta a pagpuunam. Day talalastog mo ti agadaw. Ay, basta no dan to kwartak. Kitain naman day di aba. Awan pa'y igatang mo iti asukar kan kape. Tirsinan to laki dan. Anya itayan ti gatangam, basag. Gumana nga man iti ahuhan nga hamon, hahawad. Sabon kan asukar ti kayat mo asawan, basag. Wen huma, hahawad. Nga guray ka, talaak, wan. Wen, hahawad. Hanguna lang ni Huy. Anyamit tigatangam si kabasang. Imbaga, nung manggag, kan maawatan ni Baak, timbaga. Agang rahang ini hamon, yan ahuhal. Mga tangkay di ahukay, habaw? Ay, rogyam manan, kabadong. Bigbigat, agoy-oyaw ka manan. Kit isumit timbaga na maray. Nga ini habaw, ahukay, kunan na. Adtoy tikat gatangam basag. Saan mo nga italtalak day taalaklak kayan? Ay, unay lakat ni pari badungan.
Ay, anya man ang tinaramid na. Ay na, inuy uyaw na jay ngungo abalasang. Jay gimatang ijay teresena ni Marikwanang. Ay, kung namatlat na taermat ti loko a pare ba daw. Ay, saan nga agar aramid ni pari badong? Taaddan tumot gundaway nga mga nukas jay ti mapasamak ken kuana. Katawaan dan tumat. Tiyam muna kat kukuha namin agundaway. How? Agnakam tulaeng no addan tumot pakapilawan na. Ay, una. Nang runa, no agsakit tinakam ti uyawan na. Ay, iyad adayom ama pasamak to ken kuana. Ti kasjay nga aramiden na itipada na tao. Ngem no isaw, ti pagnakman na. Ang mga numapasamak ken kuha na. Tapno agbalbalaw ken agnakan. Ay, ato ti agrek-reklamaw. Iti kinapartak mo nga agpataray iti tricycle, paray. Ay, mabayag adumanon ti papanan nukas lapadulang paray. Na. Wala, ngem adayo ka iti aksidente no naanad ka a driver. Ay, nanadak paray. Uray na partak ti pataray, nulakit na laing ti driver, ay kitadayo ti aksidente. Saan mo ang maibagaday ta? Saan unay kumaan na partak ti panagpataray mo, tadilikadaw? Ay, mabibait ang makadanon no napartak, kunak lang din paray. Di ka man kundi palastog, pare. Ay, no at dalakit ipalastag, awan dakis na. Ang tinalastog, adamat oras na amarpuog. Ya, marpuog. Ay, marpuog. Ano awan mo ti ipalastog na, paray? Ay, di ka unay. Ang mga no pagbabawyam iti udi na. Apay makasangsangit ka, ading kao. Ni nga minahata manong. Hinahatawan na manong. Ha? Ni tata ba daw? Kinatkatawaan na ka? Wan manong. Naharo na dyan hata manong. Bayam lata ni tata ba daw nga dahing? Talaga kas jay na dayjay. Di na mo teraramidan na. Ang yanin na hamo. Maglakayan. Laklakayan ngam nakurang nga ti panunot na. Kasnahan ni manong. Wala dahing. Isuasaan mo apaglidayan ti panangkat katawan na ka. Dumtang to ti aldaw a makaamires. Napay ngumangalon, manong. Huwag natin kao. Saan mo latan nga italtalay? Nadamag mo kaday, adandanin nakadong parni-pari badong itilugan, gapu iti kinapartak na nga agpataray. Ay, uwan ka nung garon. Ay, inton imbabawik ti tricycle ni Kwarog na. Imbes a kinaasyan na, iso nga impasublat na. Angam di namot mo nga anadan ti ipasada na. Ay, ipalagip kung tumanan kan kuha na. Anadan na ti tricycle. Wen takaasimot ni Kwarog, no madadaal jay tricycle na. Ay, nagpakpakaasin tumot ni Paribadong. Isumat tinanggapuan na alumastugan. Ay, kunam no kalaingan a driver. Ay, sugsugak sa ni Kwarog. Tasublyan na ti tricycle na. Aglugan dyan ka day, basang. Diyan ayan ang lungan hon ha, sana? Anda. Ulitin man timbagang basang. Saan ko nawatan? Awan, sana? Anya nga awan. Ado timbagang mitay. Saan ko lang nawatan? Ohe. Kung ko nang bagamay. Amay nga ganawang ha, sana? Ay, kwa nga, main. Maray awak nga rod king ka. Uray ado tinasaom, mawan mo't nawatak. Nauyaw ha, tata? Saan nga uyaw dayjay? Ibagbagag lang mo't tipod now. May salang pasaheros ti kurang nan. Ala, aglugan kan basang, tayon. Yang kaya ang lungan hon ka, nana. Nauyaw ha amin. Ingayon, aglungan na kiti habali. Anya, ay, awan na awatak ngayong bagam. Oha, kung kunam maday. Nauyaw, wala hay. Ingkasurutan ni Kabadong iti ospital, Maray! Ha? Apay ka di maray. Anya tinapasama. Ay, naggapuak ngamin iti ilay. Nakita ka na aksidente ti tricycle ni Kabadong. Ha?
Pimusay ka din ni Badong Kaw. Saan? Ay, basta inkasurutan na di ospital. Adda ka din nakadungpar na maray. Nagpartak ka nung amin nga agmanihaw. Adagala at anagbalasiw nga asaw. Aso lang na aksidentay. Linisyan na ti asaw. Iso aday jay. Naidong party tricycle na iti pader. Alang arud maray, tamapanak ija ospital. Si kakadinday taba daw. Kas kamula mamay. Nabandaan iti adu apuraw alupot tarupam. Kasi, kasi, meg, Na, pati panagsaw saan ang maawatan. Ang sawaw. Ulit man ti bagbagam, jak maawatan. mariga, tadak, magsato yak, limtag gamit, bibig, Isu ka di nga dabinda tarupam. Talimtag tasungaw. Wey, na isang daw, nakaros, tuya, pati agaw, nakaros matayin, nayarado nga, Na, anyan tungay titsura mo numaikat ti binda tarupam. ya, mo pa yan, Ayaw na yan ti kasta na pasamak mau ba daw? Enteng, nakitam ka din ni Pari Badong. Ay, mapanak pala iji ospital. Nadisgrasya ka naw. Ay, Kurt, anya ngay nga tatikunada. Anyat napasamak aya at talaga kun kwa na. Napartak ka nung agpataray. Isu akas jay, na aksidente. Ay, kat nukas lako kwa na kanu ti kalsada nukas jay nga agpataray. Linis yan na kano jay asaw. Isu akas jayin naidong par kano iji-igid. Kurt, mabalin nga tapay jay tricycle ni Kwarog. Huh? Takal nga ron ti damage na karag-karag lang nga ron din. Ay, sos. Sigurado nga agriri ni Kwarog inton makita na ti tricycle na. Ay, day tati parikot. Talaga, nga agriray. Ay, alam tayo nakita ni Pari Badong. Ha! Ay, isi ka day tan, pare! di na, big, Kwa, nagrigat ka bigbigan. Saan pa ang maawatan unay ti panagsaom? Yay. Yala sa umare, pati ni uyang ngaw, ibaga na di na maawatan ti sao. Ay, agyaman ka takas talati na pasamakin ka. Imbag pa nabila ya, sa mabalin malingidan iti pantalumay, yung kerupang awayan, naglaanin na. Yan nga ngay nga ron. Saanin na maibabawi ti na pasamak paray. Yay. Sa anak makapasala, sa kabutang yak, hindi, umare. Ay, talaga akabutang da kanton dagiti tatao. Kan awanan. Dakkel ti damage jet tricycle. Hiyari na inanana? Huh? Nakabot mo ng ngamatang. Mahang. Anya ni himangam. Umawanan. Isa mo, maawa ka. Ha? Bebe ko, basa. Ang banan hanganon ina. Han mawanan hautang. Mana? Ha? Ayaw kaya basa. Ano na? May nakaano anya. Bagi kayam ti ako yaw basa. Patawa na Han kahangulan hata. Hita? Nuata na mawanan na una. Wayanan.
Ay, anak balak. Nakitak mo't ngagsarsarita kayo iti balasang akinat katawaan ba daw? Ay, naka-Amerika. Imbalaga. Nga, paada kami. Asal, abasan. Uyang. Madingamain ti aguyaw. Nuan niya ti nakaparswaan ti may sa tao. Awatan latan. Nga, paninatan. Uray, asal, nagbala. Uyang. Anya kumapay nga eh. Maibabawi ka di pay. Maha mo akanay unak anak kamas. Yapno saan nga. Umunay ni amo. Iwak ko. Na yan. Anya nga ita. Agbabawi ka mo't siguro. Madingamain tinalastog ken na uyaw. Pag nakmamot siguro daytan. Ken liklikam tinapartak apa nagmanihawm. Tapno mailiklik ka iti disgrasya. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Di matla sumangpeten ni Kwarog. Burasan mi ko matimangga tapno adda ipaloom. Kunig da saan ka day, Inteng? Ay, nasamit ko mga agpayso nga ipaluom. Ulyak ko ma. Ngamjak met makauli. Kasano ko makauli ka, kat nagdakkel mo't nga mintatyan mo. Ha! Sapay makapangpangan akon iti naluom amangga. Ada nakita kala ko ni Marikwanang amangga. Jaklam mo, no nasamit day jay. Gimatang ka kuma. Amo makaykayat ko nga ipanganti naluom amangga. Ay, pagrigatan na ti saan a makauli. Uray ada prutas mo, no di ka makauli. Saan ka a makaraman, no awan agulay. Inak man gumatang iti naluom amangga. No, kunam nga dala ko ni kagawad ko na. Aguray ka man ba daw? Adda nakitak nga insangput mo anak ka ba yung amangga? Ayan na nga'y dayjay. Inlako kon ka ni Marikwanang. Di kalaka nang ibati mo tal. Nangalaam aya. San kan nga agdamag? Dinawat ko igipon na. Ay salbag ka. Di mo ko na atinakaw mau. Basit lang, Mike. Sanda nga ipanglaw, tinalak, tabasi, Mike. Uray basay. San arumbang ang mga lakay iti saan mo ako kwa? Kumaano ibak nang kaw, kutsan, Mike. Sa bali at talaga ti panagras-rason mo si Kabadong. Gumatangak man iti mangga kagawad. No, nasamit at timanggam. Gumatangak to man no magustuhan. Talaga nasamit, Kapitan. Dadakkel pay. Ikanak iti 2 kilos. Gumatangak to manin no nasamit lakit di. Sigurado nga raw nasamit. Saan nakamatudingan? Naramanak day talakok. Talaga nasamit. Nasayat no nasamit. Ada manggami. Ngimjak makaulan. Mabalin mo mat nga men, ti mga ramed, iti atidog asang-asang apagsukek. Padasak man nga agpaysaw. Adamot nababaasangan, di nagbunga amangga. Kawan, saan sa mat unay anangato ti manggayaw? Saan ba't kindi Ngimjak nga ron amo ti umulay. Sige man. Mga ramidak iti sangasang. Inteng, apay day tanagatiddog abolo. Mga ramidak iti pagsukit iti mangga. Sayang ti bunga ti mangga. Awan mo't ni Kwarog amangulay. Ala, tanumalpas mo, ibagam tamapantapadasan ti agsukit. Una, ikakman iti atidog aputan ti sangasang. Isaganak matibag apangikanta. Wendungaw, idi na udian na panak. Ado ti nababaabungan na. Iso aday giant ti sukitin ta. Natangkanan mo't siguro dagi giant. Una, kunigdan. Nalaka amaloo.
Adda man ang dadakkel amangga. Wait, adamanin mapan ko ilakaw kinikagawad. Nagalaam ka dagita. Apay ay adamagang pa lang. Basta no da isang pitkaw, saan kalatan niya dagdagaray? Ay, malaman laangan. Sapay kumangaraw, taawan to, ti pagbabawyam, iti kastangar aramidaw. Agisangpet ka nga awan met mulam. Ay mula dalay nga. Saan ko aparutin ti mula da? Makialak lang may titibunga na. Kasta ti panagras-rason, tinapaklan ngag tatakaw. Aya, ay unay mo napaglan nga tatakaway. Manulang matigatan na daytangay. Manulaan kunam, ngam no maurnong adaw. Ay, basit lang dayta. Saan ko mangay baknang? Nagdatakkalmat dagit ala ako mamangga kagawan. Nagsasamit pa, kunam natangkenan nga men analaeng. Nalom ka diya ginatang mau kagawad. Ay, saan, John? Naata. Kunag. Idisok lang di taging gana amalom, isuan na sameg. No saan unay anatangkenan, sada ipaloom, nagalsam. Ay, wala. Dayjay, ti kunada, anapilit, analoom. Naalsam talaga. Nakagatangak itikas day iday. Nagalsam anatamnay. At dalatang amin sa or ngaglakaw. Ore ang muda anapilit, analoom, ilako dalata. Ado ita timang luklukaw, gapo iti kwarta. Pudnaw, takunaw. Da! Apay ngay? Awan mo't bunga na iti baba. Ay. Sino nga iti nangala? Hay! Huwag nga raw. Dagiti lang adda iti nangato amurdong tinabatay. Dagiti lang mo't san amagaw at tisukit tinabatay. Ay, apay ngay? Ay, lawan kon nakimoy kuyog ka. Ay, anya nga iti ikabil ko dito'y bagnay nalak. Kasano nga ta amaamwak? No asina tinangala iti bunga ti manggata. Ay, kasano pa'y amamuam ita? Ay, ibaga ka di tinagtakaw nga iso tinangala. Ay, salbagkit di dahi no asino man. Makitak lang. Ta ibitin ko iti puuntoy mangga. Ado ka di tibunga dahito'y mangga, idi imay ka? Saan unay nagdadakal? Siguro, kasla ijay ginatang mo kan ni Marikwanang ti kadadakkel da. Apay analiday ka paray. Adda ka din napukaw ma. Adda nga rod. Nakitam ka day. No asinaw, tinangala iti bunga ti mangga, paray. Mangga. Apay adda bunga ti manggam paray. Na, adda? Saan unay nga ado ti bunga na? Ngam nagdadakkel. Natangkenan pa yan. Awan tumot nga min ni Kwarog amangulay. Awan may tinakitak anangala iti manggam paray. Sana mga min mapanijayan ti manggam. Ay, di pala maltutan iti mangga tinang takaw iti mangga. Ada. Maltutan ko na paray. Wina! Dumakkel ti tiyan na. No, adda gunggunan na. Oh. Ay, unay mo dahi tumakkel ti tiyanan paray. Dumakkel ti muging na. Maduktalak to lang. Pagmultaan. Tinakaw da kano, madagit ni manggam, kapitan. Tinakaw da nga ron. Gumatgatangak pa yan kani kagawad ko anang itinaloom amangga. Gimatangak matin ko na. Nagsamit at talaga tila ko na amangga. Ewan nga ron. Kasano nga tati aramidag? Tapno saan da nga ibusan ti bunga ti manggamay? Kastoy kap. Kabayatan nga awan ni Chip Kwarog. Paikam iti ado asi itirimang iti poon ti manggam. Tapno didan ulyan. Ha! Wan nga agpaswa! Ay, paikak man iti ado asi iti kawayan. Marigatan da mangikat iti si 8 iti poon ti mangga. Wala. Ikak amin amabalinda apagnaan nga umulay. No kayat mo, saduan ka na mangikabil kap. Ay, sige man nga ron, John. Kalpasan na. Uminong ta. Ken agpulutan ta iti 5 akal din. Oh, inalam manang tabayong mo. Papanam,
Anya pa ngay, agdiskitara, iti pagsayatan. Saan ka nga garamid iti maday? Anya madi asasawam, agdiskitara nga rob, madikiday. Apay, uraya, mamatay ka asi mumulagat iti bisay. Saan mo't ngamnog takaw ka? Day tati maday. Mala, innakaw. Nagado ka nga mo man. Day tao tilaglagi pa si kabadaw. Awan ti palimag asaan alumtaw. At dakaw, dito'y sanga, timangga ni Parinteng. Ay na, namurdungin tayang kwa. Namurdong matibungan na. Ay, karigatak agawatan. Oh, Kapitan! Anong lagi ito ipagpaguyod ta, sisiyatan na kawayan? Ay, sige. Ano san ta nga iguyod tay kabil ta iti puon timangga. Kabilan ta iti adu asiit. Well, Kapitan! Ay, sinalbak. Umay da dito'y po timangga. Ay, darasik taglingad iti na posko labulbulang ti sanga timangga. Tapno didak makita. Kapitan, may kabit ta amin dagito yung asisiyik. Sigurado ang magsiitan dyan, tanggap nga umuli ti Ponte Mangga. Ay, una. Ay, delikadaw. No kabilan da iti atu asiit. Pag ngay nga umulaw. Ano kayo ti sisi ti Jacob? Uy, may mangala. Ay, sige. Mangala ka. Ay, delikado na talaga. Nagkuyog mo't dadyom kan kapitan. Nakabuneng da, maray. Napanda ija ayan ti manggami, Mare. Nagbasit nga men, tinabati abunga da. Anya, kayat mo asawaan. Tinakaw da ti bunga ti manggayaw. Ay, wen, Mare. Idi mapan kami kumagburas. Na, awanan ti magaw at ti atidog asang-asang me. Dadakkel ka di ti bunga ti manggayaw, maray. Wen, Mare. Kasla dagiti lako ni Marikwanang analoom amangga. Ha? Kasta ka day, maray? Oh, apay, Mare. Kasla maditi pa nang dengeg mo iti imbagak. Ah, ay kwa maray. Sa anak pa'y ngamin asigurado ka. Sigurado iti anya. Nubay at idamang remang iti poon ka naglawlaw ti mangga. Sige, sige. Anya nga ti pagnak. Kasanuwa ngay amakawid. Ay, sus. Kantan sapay kit di iti ado abala ti paanakap. Ha? Tanong man ko te, markas kat matamaan ti asino man naman ko te. Ay, sus. Ay, amom ti agi kabil. Una kap, naglaka. Makayat mo, kargantan. Ha? Mangtirat ta kadagiti kawayan. Ay, wad. Hmm. Maubon at agtakaw. Ay, sus. Maduktalan ta nung maubon. Wala kap. Salbag nagtatakaw. Ay, saan paray? Ay, pangasiyaw. Kapapag naindakpay. Sakbay ngay kabilyo tado asiay. Kinbala ti pana. Ay, salbag ka pare. Si kagayam tagtaktakaw iti mangga. Tatanong ba yan? Pangasiyaw paray. Paulugan dakpay. Itad ko kingkan ti pinuruskaw. Eh, sa dinaw, tinangilaklakwam iti mangga at tinakaw mo. Ah, Ay, kini Marikwanang paray. ay, salbag. Umatgatangak iti mangga. Eh, manggak matgayam tigat-gatangak. Ay, pagkawanan nak paray. Ay, mano akilo tin lakom, kani kagawad ko nang. Saan ko mo ta binilbilang aminin paray? Nala. Eh, mapantayo ijay, tadamagan tayaw. No, mano akilo tin lakom. Heh, ay, multaan ka man. Ay, pakawanan na ko ma, paray. Eh, mano ka di akilos tin lako kan ka, ni pare ba daw, kagawad. Apay ka day, kapitan. Heh, kino jay manggak matitinakaw na nga inlako na kan ka. Anya, naaramid na day ta? Hey. Eh, nadanon may nga da ijitok-tok ti manggak. Ay, agtatakaw na di pare ba daw. Kung parik pa'y matmirog. Kita agman, no, adapay di nagilista. Inlistak ngamin, ti ginatangkaw. Wala. Kita man ngagpaisaw, dahil talistaan. Adda dito, kapitan, nakita ko. Kita man, manu amin akilaws. Nakalista ti 300 kilos amen, kapitan. Ha! Saan anam na minsan?
Tunggal umay mangyag, may sa abayong. Ay, agasam dats ngay. Ay, gat-gatagak pa, ti bukod ko gayam amangga. Ay, unay mutan. Kababaeng tinaramid mo, Badong. Kumparem takawam. Ay, tibaing ka, hindi nakita tok ti mangga to yan. Remenganda ko ma. Kapilitan na anagsawa. Tawan mo't pagnak nga umulog. Kas kala na ubon abakas nga umulog no di ka nagtagtagaray. Uy, nga raw. Kapilitan na bayadak ti mangga tinakaw ko to yan. Ay, tay kunak nga rutan. Amin apalimod, lumtaw. Impagarap ko adinak maduktalan. Agamijay pa imot po unti mangga, mismo tinakakitaan da kanyak. Agyaman ka, tadi na kami nulta ni Kapitan. Ay, saan ko nga ulitin at takawan ti kumparek? Rumbang lang, sakpay kat ti mabainon. Idi bagbaga ni Maribanang anatakaw ti manggada. Inatap kulaktan asika. Hey, marunawak iti baen tuyak. No ada may sa itao maagaramid iti baset bidat ket piliten na pay na ilin, mabalin ikaslaawan laeng ti mapasamak iti rugi. Dem no agtungtuloy dayta nga ugali, dumaket ti problema, ket dumting ti tiempo nga ulay kasano ti panaglen, ti mismo nga aramid di mangi parangarang iti kinapudno. Daytoy ti makitam kadagiti na pasamak iti aglawlaw ni Kapitan Enteng, nang huna iti maipapan ken bado. Iti may sa ipasamak, manggalaeng ti nagrugi iti riribo. Iti sa bali, panagmaneho ken panagpataray ti nagbalin ipagsabokan. Dua ay kasasaad ay kaslasaan nga agpada, niyam addamay sa ibanad imangising dalot kadakuada. No ti tao ket agtaleg unay iti bukod na ipanunot, saan dadumdeg iti pamagbaga. Ken ipagarop na nga nalakalaeng galikrikan ti resulta dagiti aramid na, ada tiempo ay dagiti desisyon na metlaeng timang subliken kuana, nang rugi ti umuna ipasamak iti mangga. Ada dagiti bunga di kayat da egon odan ken alaen, niyam saan met en nalakati panangulay iti kayo. Ada manggai maluomen, ada pa dagiti dadakel, buma, ket natural laing ama gustuan dagiti makakita. Niyam ay di nagsarita da maipapan iti panagala iti saan ibukod, dagus elemaulaw ti may sabi simple niyam na pateg tensipyo. Uray basit laing ti alaem, no saan mo ay kukuaken saan kay naddamag iti makin kukua. Saan ay bumaset ti bedat gapulaing tabaset ti balor na. Daytoy ti kasasaad isaan kayat na awaten ni Bado. Ada iti panagsarita na ti kaslapan ang ipakita nga no basit laeng tinaala, awan met siguro ti dakel at problema. Niyam dagiti kakaduana ket saan na kasta ti panangkitada. Tati pagsasaritaan dito'y ket saan laeng imangga. Ti pagsasaritaan ket panagrespeto iti kuko ati sabali, no pay kasta, ada met dagiti mangga igat katanjen. Nabanggit pa'y tinasamit ken dadakel ibunga, ken adda ti panagpili no anya ti kayat igatanjen. Daytoy ti mga ramid iti sumaruno e napasamak e nakaskas daaw. No adamet gayam wagas e makagatang, apay kasapulan pa'y naalaen ti saan ibukod. Dita makita ti diferensya ti panagkasapulan ken ti panagasrason. Mabalin nga adda tao ay kasapulan na ti may sa ibanad, niyam saan dayta imang tedken kuana iti kalintegan niya mangala iti kuku ati sa bali. Ket no manghugi ti tao maagaramid iti rason para iti baset bidot, nalakamet na dumakel dayta e rason iti sumaruno. Isunga dagiti bagbaga maipapan iti manggaket saan laeng ikatawaan. Ada pakdaar iti likod na. Kalpasana, napansin ikumurang dagiti bunga iti kayo. Dagiti adda iti nabababa ipeset ket kasla na ikat, bayat e dagiti adda iti nangato ket adda pay. Daytoy ti detalye egnangted iti suspect sa nga saan laeng ay natural da nalaglag dagiti buma. No angin laeng bueno pa nakalaglag ti rason, saan kumaikas ti itsurana. Ket no tinalakagigon o dan laeng ti mapukaw, natural na agpanunat dagiti makinkukua, adda nga taumay nga mangala no awan ti makakita, dito'y nagsublimanen tinaga ni Badong iti panagsaritaan. Ndem napateg isaan na ad decision dabus na awan ti pamanetnet. Ti suspect sa laeng adinda nga awan ti makita. Daytoy tinalaeng ti peset ti istorya. Imbes na puro pa ng pabasol laeng, nagpanunot da iti wagas i mga mono adda talaga umay iti kayo. Nabanggit ti pananikabil iti ado isiit iti adlawlaw ti puon ti manggatapno marigatan ti manguli.
basit e bitag dayta, nem nalawag ti panggep, no awan ti at pagpadas na umuli, awan ti maapektaran. Nem no adda talaga nga mangala iti buwa nga saan ay nagdamag, iso ti makasarak itisit. Dito'y met mapanunot tayo ti may sa iba na. No ti tao ket awan ti aramidena i maibabain, saan ikasapulan niya agbuting iti pamanetnet. Nem no adda ti elemlemed na, uray simpo adda tali ket mabalinda iso ti mangipakitana. Saan ikasapulan niya adda na pigsa i panagpabasol wenno na paot diskusyon. No daduma, ti aramid ti tao mismo ti sumubat, ket pudno, adda nagsubli iti lugar ti mangga. Adda na pasamak iti panagpagpadas na umuli, ket dimting ti gulo. Nagsinumbat dagiti tatao, adda panagpabasol, adda panangilim, ken adda pa'y panangikeddang ni badong asaan iso ti at takaw. Timpeteng na ti rason gatkatan dyan na dagiti mangga. No kitaan iti rabaw, mabalin pa'y kumaima matiti tao. Tanong adda kwartam ken adda pagatangan, posible met talagang agumatang ka. Niyem ti problema, adda dagiti detali saan nga agtutunas iti rasona, saan laeng imay sa itao tinandamang. Adda lastaan ay naipakita kena sa fima. Idi na damag numano ti amin kilos, adda nakalista nga talo gasot kilo. Dita nagbalin ay narigat ti simpo ipanangilim. Tanong adda listaan, adda numero, adda record mabalin ipagkumparaan iti ibagbaga ti tao. Ket dayto ay ti may sa na pateg leksyon iti pasama, ti panabulbod ket masapul na ti ad-ado pay nga panagilim tapno agtalinan. May sa irason ti maniturong iti sa bali erason, aging dai mapuko ti lugar na paglaminan. Ti kinapudno, uray saan niya addardaras, adda laeng ti panawen rumor. Idi nalawagan ti kasasaad, nabigat ti panakaibabae ni Bado. Saan laeng gapo iti mangga, no diket gapo ta kakadwaken kumpara ti naapektaran. Mas narigat dayta. No iti di mo amamo itao tinagaramid iti saan inasaya at ada sakit na. Niyem no ti may sa itao ay pagtalakam ti mga ramid, ada pa'y panakadadael ti konfiansa. Isu nga ti problema ket saan laeng numano ti kilowen numano ti gatad ti buma. Ti mas napateg ket ti panagtalet nakarkaro narigat na isobli no magura, iti kamaudianan, saanen ay nakatakder ti panangilim. Naawat nga masapol mabayadan dagiti mangga inaala, ket adda pa magbaga di saanen na uliten ti panagtakaw iti kumpea. Dita ti may sa ipa sa maket nagtalinad simpo iti labas, nem napateg ti mensahe na. No adda kayat mo addamag. No adda ka sa pulam gumatang. No nakabiddo ka, mas nasaya at naawatem sa pandem pilatem ilim aging nga dakdakel ti panakaibabaeng. Ta iti kaso ni Bado, saan ti manggati ng pababakan ko ana. Ti panangpili na ilim ken erason ti aramid na ti nakaramid iti problema dakdakel dem iti rugi, niyem saan dita agpatingga ti panangiladawan iti ugali ni Bado. Iti sabali ipasamak saanen manggati sentro. Daytoy metket may papan iti panagkatawa iti sabali, panagpasindayaw, ken panagtalag unay iti bukod di kabaelan. Iti rugi pay laeng, adda dagiti mangibagbaga nga saan inasaya at ti manguya wenno magkatawa iti tao maadda kakurangan na wenno adda kasasaad ipagsasawa na. Ti katawa mabalin ikaslabasit laeng para iti mga ramid, nem para iti tao ipagkakatawaan, saan ibasit ti epekto. Ti may sa itao mabalin niya agkatawa iti sa magmamano isibundo, nem ti panakaibabain ti sabali mabalin niya agtalinad iti isip na iti nabayad tiempo, nem ni Bado, kasla saan unay imabigatan iti dayta. Adda dagiti agpakdaar ken kuana nga maditi agwiyaw. Adda pay mangibaga nga ano adda saan ay nalawag na ibaga ti may sa itao, mas nasaya at na adda magnem agkatawa. Nasimpo ti prinsipyo, saan mo nga amo ti kasasaad ti tao, isu nga saan erombin kipagbalinem kipaglaliwaan ti mabalin ipakarigatan na. Nem ti ugali ipanagwiyaw ket kaslagaganggayan ken Bado. No adda sa bali mapasamak, adda posibilidad ikatawaen na. No adda may sa itao ay mapilawan, kasla at balinday ta gondaway para ken kuana nga agkatawa. Adda pay paset ti pasamak ay maipapan iti panagatan iti kape, asukar ken tinapay, ken iti panangutang. Mabalin kaslabasit laeng dayta eksena, nem mangipakita met iti aglawlaw ikasasaad dagiti tattao. Adda aggatang, adda adda magno mabalin niya utang, adda manglagip iti sigud na utang saan pay nabayadan. Dagitoy dagiti gaganggay ariribok iti komunidad, baset kwarta, baset ay panagsinungbat, nem no awan ti panagtalek, dagos na bumigat ti relasyon.
Ket iti kasta iluga, ti ugali ti may sa itao ket nalakai mapansin. No sigod napansin ka nga agpalastog, agwiyo, bueno mangilim, uray ti sumarunog simple na aramid mo ket pagduduaan dagiti tatao. Data met ti napasamak idi maipapanen iti tricycle ni Quaro. Naipasuglat ken badong ti panagmaneho, ket imbes na ipapakita na ti kinaanad, nagbalin ti kinapartak ti panagpataray na ti pagsasaritaan. Adda ng pakdaar ken kuan nga saan na agpataray unay. Saan dayta gi pananglap iti kabaelana. Panang salaknib dayta. Ta iti dalan saan laeng ti driver ti nakataya. Ada pasahero, ada sa bali lugan, ada magmagna, ken ada met mismo ti tricycle saan bukod na. Niyam ti sungbat ni badong ket ada ti panagtalag iti bukod na ipanagmaneho. Para kan kuana, no nalaeng ti driver, mabalin niya agpataray ken adayolata iti aksidente. Dito'y tinarigat ay panunot. Pudno nga makatulong ti experience ken kinaalaing. Niyam saan ikayat esawen ay tinalaing a driver ket saanen ikasapulan ti kinaanan. Ti kinaalaing ket saan ipermiso para iti peligroso e decision. No pudno inalaing ti driver, amo na no kaano ibumagan. Amo na ti control ket saan laing ikabaelanda iturong ti manibela. Ti control ket kabaelan met na kontrolen ti bukod di kinagagar ken panagpasindayaw. Ada pay dagiti nang ipakita ken badong analabes ti kinaparpak na. Nem kaslasaan na kayat na awaten. No daduma, daytoy ti problema ti tao nga nakaamamo iti may sa itrabaho. Gaputan na bayadyen ay maaramid na, mapanunot na maawanen ti mabalin ay mapasama. Dem ti aksidente saan dumamag no beginner ka wenno eksperto. Ti may sa disegundo isaan nasaya at ti panadesisyon ket umdas mangbalbaliw iti amin. Ket ad-ada pay nakaskas daaw tabayat na ada dagiti mapakdaar ken kuana, agtultulay met ti ugali ni Bado manguyaw iti sa bali. Ada may sa balasang nagbalin itarget ti panagkatawana gapo iti wagas ti panagsawana. Dagiti kakaduana ket saan naragsak iti dayta. Ada nang ibaga nga ano ada mapasamak iti tao, saan rambing katawaan. Saan taamo no anya ti mapaspasaran ti sa bali. Ket no ita iso ti mapilawan, inton bigat mabalin isikamet ti adda iti kasasaad na kasapulam ti panakaawat dagiti tatao. Napateg daytoy ta saan moral lesson na ipilit laeng iti istorya. Isu mismo ti nangisagana iti sumaruno napasama. Bayat na agtuntuloy ti panagpataray ni Badong iti tricycle, dagiti pakdaar ket na ibagamet saan may sa laeng ibeses. At dati mangibaga nga bumagal. At dati manglagip iti posibilidad ti aksidente. Ndem ni Badong ket adtalag iti kinanalain na. Ti panunot na, nang siya ti admaneho, kaya na, niyam iti kasta ikinapartak, dimteng ti saan ikayat mapasama. Nadisgrasya ti tricycle. Naiduran dayta iti pader, ket ni Badong masapol ay maidalan iti ospital. Dagiti tatao nakanggeg iti damag ket naklaa. Ti lalaki ikas laawan ti butang iti panagpataray, isumet laeng ti na ospital gapu iti aksidente. Ti tricycle ni Quaro, naada iti pananggaywana, nadadaang met ket daytoy ti mangipakita no apay ti reckless driving ket saan ti personal lane at decision. No sika ti agkamali iti lugan ti sabali, saan laeng bagim ti adbayad iti resulta. Ada met makinkukua mabalin mawalan iti pagtrabaho wenno masapul na agpaurnos iti nadadael lugan. Idi na pandagiti kakaduaken Kapitan Enteng imangkita ken Badong iti ospital, nalawag na saan simple ti aksidente. Nabendaan ti bagina, ken narigat pa'y mabigbig iti damo. Narigat ti panagsaona, ket dagiti adda iti adlawlauna ket masapul na aganad iti panangawat iti ibagbagana. Dita dagus nagsubli iti isip dagiti tatao ti ugali ni Bado sakbay ti aksidente. Isu ti makatawa na saan nalawag ti panagsao ti sabali. Isu ti manguyaw no adda tao ay maibabain. Ita, isu ti adda iti kasasaad saan nalakati panagsaona ken masapul ti anos dagiti dumded, nem dito'y masapul ti kinaanad iti reaksyon. Nalaka nga ibaga nga isu ti bagay ken kuana, nem no tao ti nadangran, saan met alambing pagbalinen celebration ti sakit na. Ti mas napateg makita ket ti eronia ken ti leksyon. Ti napasamak ken Badong ket saan mangted iti lisensya nga uyawen met isuna. No kasta ti aramiden dagiti sa bali, agbalin laeng da ikas iti ugali ibinabalaw da ken kuana. Tinasayaat isungbat ket ipapakita ken kuana no kasano tirik na ti tao no isu ti adda iti nakaro ti kasasaad,
Ket mangnamnamama iti dayta ti panakapadas, maawatan na no apay saan arombeng ti panaguyaw. Ada dagiti nandamagken ko ana no agbabawi kadi. Ada na ni palagip iti kinapartak ti panagmanahona. Ada pa iti kasla panangibaga nga ado ti nakapakaamo ken ko ana sakbay ti aksidente. Daytoy ti may saina pateg punto. Ti pamagbaga ket saan ipermigi pa ng kontrol. No daduma, ti tao mangibaga ken ka nga, bumagal ka, ket saan na agkontra ken ka. Mabaling da iso ti mang salaknib ken ka iti problema di saan mo pa'y makita. Ndem no ti pa'y ti umuna idonggeg, mapukaw ti mensahe. Ti aksidente ni badong ket resulta ti kinapartak na iti panagmaneho, kas iti mismo ipanakailadawan iti pasama. Saan na kasapulan ti mga ramid iti misteryoso erason wenno agibaga nga ada sa bali enang pababakan ko ana. Ti pakdaar ket ada. Ti decision manituloy ket ada met ket ti resulta, saanen mabalin niya ibabawi babaen iti panagpalasto. Iti ospital, awanen ti serbi ti panangibaga nga nalaing ka driver. Ti kasasaad di bagina ken tinadadael tricycle tinalawag ipamaneknek na ada limitasyon ti kabaelan ti tao. No pagtiponan dagitoy dua ipasama, makita ti may sa ipatan ken bado. Iti mangga ada panamala ken panangilin. Iti tricycle ada kinapartak ken panagpasindayaw. Iti panagtrato iti sabali ada panagwiyaw. Saan da nga agpada gibidot, nem ada ti isumet laeng ugat, ti panangipagarop maawan ti dakel, consequence, basta kaya nga erason, katawaan, wenno ilim. Ket kada beses, ada detalye emang pukaw iti dayta ipanagunana. Iti mangga, ada bunga mapuppukaw, ada sit na ikabil, ada listaan ken numero. Iti tricycle, ada dagiti pakdaar, ada kinapartak nakikita, ken iti kamaudyanan ada mismo ti aksidente. Daytoy tinangaramid iti istorya di saan laeng nakakatatawa di panagsinumbat dagiti tatao iti barangay. Ada seryoso ay mensahe iti likod ti komedya. Ti reputation ti tao ket mabukel iti paulit-ulit decision. No agbalin ka itao dumgeg, addamag, ken mangawat iti bidot, uray makabiddo ka, ada pa ilugar para iti konfiansa. Niyem no kada bidat ket ilimed mo, kada pakdaar ket katawaam, ken kada panakababalaw ket sumbatam iti pride, dumting ti tiempo, uray ti pudno nga ibagam ket marigatan dagiti tatao patient, ken iti pasamak iti mangga. Daytoy tinapukaw ni Bado, saan laeng ipamati maipapan iti bunga, no di ket ti panagtaleg ti kakadwa. No ti kumpara ti matakawan, saan da umdas ibayadan laeng ti gatadtap na dagus ornas ti amin. Ti kwarta mabalin emang bayad iti mangga, dem ti konfiansa ket kasapulan ti tiempo ken napudno ipanagbaliw. Iti pasamakmet iti tricycle, saan laeng sugat ti resulta. Ada responsibilidad iti lugan ti sabali. Ada met panakaamo ati panagpalastog ket saan substitute iti disiplina. Tinalaeng ga driver ket saan ti kapartakan na makarating. Tinalaeng ga driver ket isu ti makarating natawjed, ken maiyawid na ginatawjed met ti lugan ipatalag ken kuana, ket maipapan iti panagwiyaw, mabalin idaytoy ti kapintasan ipagpananotan. Saan tayo nga amo no kaano iti kasasaad ipagkakatawaan tayo itaket mabalin ay mapasaran tayo met enton sa maruno. Saan dayta di kaayat asawan niya amin bidat ket adaan iti dagus dusa. Saan met kombinakas ti panangawatan. Niyem ti panakapadas terigat mabalin ay mangisuro iti empathy isaan inaawat babaen iti sao. Ti tao di sigud isaan makarit na iti panakaibabaen ti sabali mabalin niya iti bukod na di panakapadas ket maawatan na no kasano ti sakit ti maipakat iti katawa. Ni Kapitan Enteng ken dagiti adda iti adlawlaw ni Badong ket agbalin kaslatemet ti komunidad. Ada mang babalaw, ada mang pagdaa, ada mangaramid iti solusyon, ken ada met mangipakita iti kinapudno no agsobli ti panaggilim. Saan ipermi nasaya at ti wagas ti panagsinumbata, ken ada met komedya iti panagkakadwa, dem ti ada iti sentro ket responsibilidad. No ada tao ay mamala iti saan ikukuha, kasapulan maam mo. No ada agmaneho peligroso, kasapulan mapakdaaran. No ada mangwiyaw iti sabali, kasapulan maipalagip na ada limitasyon ti katawa. Ket no ada may sa ibanad mabalin maala iti dua ipasamak ni Bado, daytoy siguro, saan iti panakaduktal ti kaghunaan problema. No di ket ti decision na inaramid sakbay ti panakaduktal. No saan nga inalati saan nagkukuha, awan kumati kasapulan da ilim. No saan nga agpataray iti tricycle, awan kumati aksidente nagturong iti ospital.
No saan niya agwiyaw iti sa bali, awan kumati na pait na eronya idi isumet ti nagbigat iti panagsao kalpasan ti aksidente. Niyem saan pa'y ikayat asawen ay naladaw amin. Iti mangga, dimting ti puntuwa masapon nga awaten ni badong ti aramid ken bayadan ti naala. Iti ospital, adagon daway nga pananotena dagiti pakdaar, di na pinatigan. Ti panagbaliw ket saan ay mapaneknekan babaen iti may sa isa unga, saanen na uliten. Ti pudno ipanagbaliw ket makita enton adamanen pareho a temptation, no adda bunga nga saan mo ikukua, adda magkakadi. No adda dalan ay nalakadji pagpatarkan bumagal kakadi. No adda tao di sa bali ti panagsaona, awatem kadiweno katawaam, di taagbalin i-personal ti leksyon ti istorya. Nalakati ag katawa iti bidot ni badong gaputa komedya ti wagas ti panagpasama. Niyem no ikaten ti katawa, dagiti bidot na ket gaganggay met ay makita iti bayad, panangala iti ibasit laeng, panangirason niya, awan met ti madanglan, panangipagarup na, kaya ko daytoy, ken panangibaga nga at katawa aklaeng met. Dagitoy isaw ti mangaramid iti bidot ikaslabaset. Niyem ti resulta ti mangipakita no pudno ibaset, iti kamaudyanan, ti manggaket mabayadan. Tinadadael tricycle ket masapul e maasikaso. Ti sugat ket mabalin niya ag may maysa ay maagasan. Niyem ti mas narigat na urno sen ket ugali. Tano ti tao ket ag subli iti isumet laeng ipanagrasrason, ag subli met ti problema iti sa balid porma. Isuma ti kamhunaan ipagsubukan ni badong ket saan laeng no agimbag ti bagina kalpasan ti aksidente. Ti kamhunaan ket no adda pudno inabaliw iti wagas ti pananot na. Tano ada panagrespeto, saan mo ay kasapulantis iti poon ti manggatapno saan ka nga agtakaw. No ada disiplina, saan mo ay kasapulanti aksidente tapno amo bumagal. No ada empathy, saan mo ay kasapulan asi ka mismo ti maibabaen tapno saan ka nga aguyaw iti sa bali. Dagitoy ti leksyon ay nalaka nga ibagan gem mas narigat na aramiden, ket dayta ti mangted iti kay papanan kadagiti na pasamak iti aglawlaw ni Kapitan Enteng. Basit imangga, may sa tricycle, sa magmamano ikatawaken panagsinubat, nem itili ko daada dakdakel sa ludsod, kasano tayo emang taming iti kinatalik dagiti tatao kada tayo. Ta iti tunggal aramid, adamet basit at panakabukel ti reputation tayo. May sagi na pudno decision ket magpabileg iti konfiansa. May sagi panadilam ket magpabasit. May sagi kinaanad ket mabalin emang salaknib iti bayan. May sagi na pardas decision ket mabalin emang baliw iti awdaw. Ni badong ket nakasarak iti resulta dagiti desisyon na iti duel na duma ikasasaad. Iti umuna, ti kinapudno maipapan iti manggaket saan ay nagtaliinad ay nakalemeng. Iti sumaruno, ti panagpalastob iti panagmaneho ket nagtungpal iti aksidente nga isumet ti pakdaar dagiti kakaduana. Ket ulay nakakatatawa dagiti panagsinungbat, ti mapanunat iti kamaudyanan ket simple, no ada magpakdaar ken ka, dungged. No ada saan nakukuha, saan nga alaen. No ada tao ay nakurang weno marigrigatan, saan nga pagbalinan ikatawaan. Ken no nakabiddo ka, awatem sakbay iti bedot mismo ti mangipakita iti amin, tano dadduma, ti pinakamapigsa eleksyon ket saan idumteng babaen iti sermon. Dumting data iti listaan mangiparangarang iti na elemeng, itis it manduktal iti agpadpadas na umuli, iti pader ay magpasadeng iti na partak tricycle. Weno iti ospital, ipakapananotan ti amin ipakdaar, sigud, di na dinengged. Ket iti kasta, ti istorya ni badong ket saan laeng maipapan iti panakaduktal weno panakadisgrasya. Maipapan ditoy iti responsibilidad, respeto, ken iti kinaimportante nga amo enti tao no kaano bumaset ti pride, dumdeg iti sa bali, ken adpili iti nalinteg sakbay iti resulta ti mangpilit ken kuana.